Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamu pulang lawan ulun, Banjarmasin Channel. Channelnya urang Banjar. Banjarmasin dong pastinya. Apa habar pian hari ini? Mudah-mudahan diberikan kesehatan, dimurahkan rezeki, disehatakan badan, dikabulkan segala hajat seberataan bubuhan pian ya kalo. Nah, lancar usaha, banyak duit, banyak rezeki, nyaman kita belanja. Hari ini ulun handak membawai pian bejalanan ke Jalan A Yani lawan Jalan Pramuka, tapi kita startnya mulai 0 kilometer atau dari Tugu 0 kilometer nang ada di pinggir Sungai Martapura atau yang biasa kita kenal dengan Siring 0 kilometer. Nah, jadi kita startnya mulai sinilah supaya jangan Pal 1 aja, nolnya mana? Nah, ada nih, ulun ulahakan. Nah, itu Jalan Keramaian lah ngarannya. Nah, ini siringnya. Nah, jadi ini ulun ulahakan 0 kilometer, berarti mulai 0 sampai Pal 6 jar kita ya kalo, habis itu masuk Jalan Pramuka kita. Nah, biar kita melalui hari ini melalui jalan protokol alias jalan ganal yang ada di Banjarmasin. Nah, ini kita atau ulun ada di depan halte 0 kilometer, yang dimana haltenya ini bungas banar. Sangat berguna ini halte karena di Banjarmasin sudah ada bis berintegritas, integritasi kah? Bis bakula. Nah, ini di muka korem ulun jua. Ini banyak banar kembang-kembang ucapan selamat tuh. Nah, nih di, oh, berintegrasi. Nah, itu. Nah, adakah nang tahu arti Waja Sampai Kaputing tuh? Amun ada nang tahu, tolong ditulis di kolom komentar lah, biar pada tahu semuaan. Maju lagi sedikit, ulun ada di depan hotelnya Batung Batulis. Hotel Batung Batulis ini ampun pemerintah kalau kada salah buhannya lah. Kalau kada salah, amun salah bujuriakan di kolom komentar pulang. Nah, itu supaya kita nih saling sapa menyapa di kolom komentar, barang kadada di dunia nyata ketamu. Nah, ini kita ada di simpangan yang apa tuh, pom bensin Sabila. Nah, ada taman vertikal yang sangat bagus. Tinggal ini aja perasa ulun lagi taman vertikalnya di Banjar. Nang lain di mana ada yo? Tolong sebutakan lah, paling yang di flyover rasanya kalau kada salah. Kalau kada salah, amunnya salah bujuriakan. Oke, ulun kada lewat di depan apa tuh, Sabila tuh, sakalinya HP ulun nih atau kameranya kada terhidupi. Pas ulun singgah di muka taman kota nih, nah, haro kada benyala, jadi paksa ai ulun mulai sini lah. Nah, kita startnya mulai taman kota di mukanya kantor apa itu ngarannya, Telkomsel kah? Eh, lain. Telkom itu aja gin, kadada sel-selnya. Nah, kita menuju jalan yang ada Bank Indonesianya tuh nah. Jadi kita mulai situ, nostalgia kita ke bundaran air mancur, bundaran bahari, wadah taksi kuning. Nah, ingat lah pian, di situ kita rancak tuh ada menunggu taksi kuning jar kita ya lah, taksi mikrolet ya kerennya. Nah, kita di situ. Nah, kita nostalgia dulu di situ. Nah, ada ambulan buhannya, jadi begamat dulu ulun lah. Nah, begamat sambil banyak banar nih ambulan nih, berapa buah kah bairingan, kada paham ulun nah. Ada apakah nih? Nah, nih, cuman di sini nih, wah, ini kada menyala lagi nih air mancurnya, bingung ulun. Kemanakah tuh butuh anunya yang air mancurnya tuh, bagus semalam sudah warna-warni, bulat berduri-duri kayak rambutan tuh nah modelnya. Nah, ini tempat paling legendaris di Banjarmasin nih, iya kah? Iya, iyalah, apalagi tuh Gang Panatu, sagan kita maulah kop surat, ya lah, cetak mencetak, nah, siapa yang kada tahu itu. Di sini pang bahari nah, di bawahnya nih rasanya bioskop lah bahari buhannya. Nah, wahini diulah urang apa-apakah wahini, banyak ai. Nah, di atas itu ada kafe di bangunan yang lawas nih. Sebelah kiri sini kafe jua. Duitnya aja lagi di Banjar nih buhannya ai. Amunnya banyak kawa mangafe kita. Kita naik ke Jembatan Dewi habis inilah. Nah, ini bakas Roberta nih, bilanya malam rami banar wahini buhannya beulah kayak angkringan itu. Nah, kita naik Jembatan Dewi, jembatan legendaris jua nih. Mulai bahari kala sudah ada Jembatan Dewi ini. Mun pian handak melihati itu ada di Google rasanya, Jembatan Dewi tahun 19 berapa itu ada, masih kayu. Nah, ini sudah kita turun di Jalan Ahmad Yani kilometer 1. Nah, jadi kita santai aja berjalan di sini, santai menikmati jalan protokol Kota Banjarmasin. Jalan A Yani KM 1 sampai KM 6, kena belok kiri sehingga setumat kita di Pal 6 tuh apa, terminal kilometer 6. Oh, ma mobil mewah nih lah, mahalangi banar, handak banar masuk Banjarmasin Channel sidin. Plat KT, ayo ha ulun buat pian no. Ijak bepadah pian mulai tadi ulun buat tuh. Nah, dulu Pal 1 nih terkenal dengan toko-toko nang berjualan spare part mobil. Wahini kada tapi ada lagi. Lihat ulun lawan di Pal 1 nih kayaknya nih daerahnya nih wahini mulai besunyi pian, bujuran tuh, toko-toko nang di kiri kanan tuh nah banyak nang tutup, banyak nang ditulis disewakan, banyak ditulis nang dijual. Kenapa kah? Wahini pindah kemanaan kah? Ada masanya ya lo, masa-masa tuh kadang di atas roda, kadang di bawah, kadang sudah di bawah kena licak pulang kena batu, tumbus pulang kena paku. Itu buhannya lah. Nah, ini kita sudah memasuki dekat dengan Rumah Sakit Umum Daerah Ulin. Rumah sakitnya pemerintah provinsi. Kalau rumah sakitnya pemerintah Kota Banjarmasin itu yang di Pekauman. Rumah Sakit Pangeran Antasari lah kalau kada salah tuh. Kalau ada yang bisa membetulkan, dibetulakan aja kalunya paman tersalah. Macet karena ada yang menyubalah handak langsung ke rumah sakit atau handak ke Duta Mall. Di sini paling rancak sudah nang macet-macet itu, paling rami pang di sini, mana ada rumah sakit, mana ada hotel, mana ada mall. Mall paling ganal di Banjarmasin, Kalimantan Selatan. Ada kah nang suah ke mall? Ulun bujur aja rumah parak mall nih, temen berapa tahun sudah kada suah lagi ke mall nah. Nah, motor polisi apa nih? Banyak banar polisi nah di higa nah sebelah kiri. Ada acara sakuni di Duta Mall nih. Nah, itu ulun kada tahu mah. Jangan taruh tahar cari tahu harusnya nih. Nih kita sudah memasuki arah lampu merah yang ada di simpang tiga Kuripan lawan ke A Yani situlah. Jadi kita begamat aja di sini, berhati-hati. Soalnya di sini orang rancak bila menyasah lampu hijau tuh boleh laju. Nah, ini lah berarti lampunya habang nih. Nah, nah. Nah, itu. Ayolah, pian saksikan aja videonya. Jangan lupa pian like, share, and comment. Subscribe pulang Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Nyalaiakan loncengnya. Jadi bila ada video ulun nang hanyar, pian sudah tahu dibunyiakannya teng teng. Ada video hanyar dari Banjarmasin Channel. Nah, itu. Ayolah, pian saksikan dulu sambil mendengar musik panting. Check it out. ada di kilometer 4, 4,5 kalau kada salah nih, di muka wadah yang biasa kita berhiburan malam-malam tuh nah. Ada kan nang suah di sini ke sini. Nah, rumah apa jar urang tuh nang rajin tuh, yang banyak kekanakan plastiknya. Ulun singgah semat membujuriakan awak. Nah, habis itu hanyar berjalan lagi. Kita jalan lagi menikmati perjalanan kita di Jalan Ahmad Yani, kilometer 4,5 menuju ke kilometer 6. Terus kita singgah lagi kena di depan terminal kilometer 6, terminal induk jar kita bahari tuh. Nah, itu. Ini ulun jalan ini lah meminggir aja nah, kedua ini ulun ke tengah, kena-kena motor, nah lacu-lacu pulang. Tekibar-kibar semangat. Jadi ulun santai aja menikmatinya, walaupun harinya ini panas menggantang, kada apa-apa. Tapi ulun ketuju bajajalanan melilihati kota Banjarmasin yang tersayang nih nah. Tempat seorang lahir, mulai lagi halus sampai ganal ini nah. Nah, rumah kepala, rumah ketua DPRD provinsi di higa situ tadi tuh han. Nyaman lo kok kalau jadi anggota dewan tuh, rumahnya ada diinjami, motor diinjami kan. Napa lagi sudah, amun pas lagi pemilihan mencari kadada dalam gang ya kalo. Mun sudah terpilih dicari, kita mau mencari handak betamu ya kadada orangnya ya. Merasa lah pian. Mudah-mudahan kada ada yang tersinggung ya kalo. Intermezzo aja itu. Baik-baik urang wadah kita nih anggota dewannya. Siapa aja handak belang ke rumah rakyat, wakil rakyat tuh diterima banar yang di Jalan Lambung Mangkurat tuh. Terima banar tuh. Datang situ belang asal jangan demo aja. Baik-baik, ha, cari ibu siapa, misalnya bapak siapa situ. Ha. Oke, kita kembali ke jalanan. Kita nih sudah di pal berapa nih lah? Pal 5 kah? Pal 5 kah aku nih. Ngan kada ingat lagi ulun nah posisi. Pokoknya kita santuy hari ini berjalanan menikmati kota Banjarmasin. Mun di tengah kota ini napa ada motor banyak banar, kendaraan banyak banar, laju-laju. Nah, ya ai pom bensin pal 5 nih. Nah, sedikit lagi kita sampai ke pal 6 situ. Ayo ha, lanjut menikmati perjalanannya Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Check it out. Nah, sudah sampai ulun di muka terminal induk kilometer 6. Bahari itu taksi kuning sampai sini ya lo, taksi kol ke sini, bis di sini. Wahini hang hanya bis berintegritas tadi aja lagi nih. Nah, jadi kita stop dulu sini, maurak awak pulang dulu ulun sambil mengeker tulisan terminal KM6. Nah, bungas banar nih mun malam benyala buhannya sini. Bagus banar pian, tapi sayang di jalan ini nah pina kadep kalau malam. Nah, bangunan yang di sebarang ini bangunan apa ya buhannya, ada lah pian tahu. Yang bedinding seng tuh nah. Dulu ada aja pang pinanya kehidupan di situ, soalnya bis di sebelah situ dulu, ini bapagar itu nah. Dibaiki pang tuh pinanya bungas banar sudah ya. Tapi kada tahu saja napa lah. Sayangnya kada dipakai-pakai. Lanjutkan perjalanan. Nah, ini kameranya ulun taangkat sedikit lah buhannya lah, kada sadar semalam tuh. Ini bandak di awak aja, jadi Kita angkat sedikit ah, tapi sedikit aja pang. Kita lanjutkan perjalanannya melewati terminal kilometer 6. Nah, tuh bisnya buhannya, bisnya tuh masuk ke situ, ke terminal kilometer 6. Nah, ini tadi kembali lagi lah kamera ulun ani dibaiki sedikit lah. Kelihatan sudah jalannya, tadi kada kelihatan, oh, langit ha. Ini kita ada di Jalan Pramuka sudah, jadi kita masuk ke Jalan Pramuka. Ada apa aja di Jalan Pramuka nih? Banyak. Ada kantor BPN. Nah, kantor nang mengurus tanah toh di sini buhannya, mun pian kada tahu, amun tahu alhamdulillah. Jadi ulun padahkan nang sagan kada tahu lah. Nah, di sini ada kantornya. Kantor Dinas Kesehatan Kota Banjarmasin, Jalan Pramuka. Habis itu Pengadilan Tipikor di sini. Habis itu Dinas Pariwisata Provinsi di sini jua. Nah, banyak lo kantor-kantor pemerintahan di dalam sini. Jalan Pramuka. Mana ini Jalan Pramuka liwar padat pian, apalagi nang tambus ke mana nih yang itu di sebelah Benyamin tuh apa ngarannya, Mahligai. Wah, itu yang tambusan keluar masuk, tambusan ke Mahligai itu pian macet terus. Hadang lah, ulun menunjukakan. Parak-parak sini pang rajin. Ini ada belokan tuh. Nah. Nah, tapi pinanya sudah terlalui, kadada pang nah. Aman kayaknya. Di sini ada kampus jua buhan bidan. Nah, mana anaknya handak sekolah kebidanan, perawat, ada di sini. Bagus jua di sini. Bagus tarus jar paman nih. Bujuran pang. Nah, tadi paman singgah satumat lah meratakan pinggang lagi. Kita jalan lagi. Jadi pian saksikan aja perjalanannya nih sampai ke ujung, jangan di-skip-skip karena pian tertinggal apa-apa di sini yang kejadian-kejadiannya lo. Minta sekali lagi ulun jangan lupa untuk like, share, komen, dan subscribe Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Jadi di sini ulun langsung mundur diri lah. Nggih, jadi pian saksikan aja sambil mendengarkan musik panting. Ulun mundur diri, minta rela, minta redo, minta halal. Mudah-mudahan videonya banyak manfaatnya sagan kita semuaan. Nah, ke dalam situ nah sedikit lagi pantas. Ke dalam situlah yang BPN, Badan Pertanahan Nasional ini sebelah situ. Nah, keluar mobil ini kira-kira habis mau urus tanah nih. Nah, itu aja dulu ulun lah. Nggih, salah hilap kata, mohon maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.